21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu dollar billion pakhat sac ralkap pek loin NUG sin ah a rannak bik in pek kaa zuam lai tiah American nih a chimnak kong. Lawnglung peng chungah khuakip duhlonak langhternak a voi linak an tuahnak kong. Myanmar ram pumpi nikhat chungah sac ralkap 40 an thihnak kong. Bilin peng ah sac nih hriamngan an kah i khuami thongsarih hrawng ral an zaam, bawmhchanh an herhnak kong. Ralzaam hna nih an hrawn cuahmahmi Mitta mithlei cu a kiah caah minung paruk an nunnak a liamnak kong a si la. A hmasa bik ah dollar billion pakhat sac ralkap pek loin NUG sin ah a rannak bik in pek kaa zuam lai tiah American nih a chimnak kong a si la. Dollar billion pakhat sac ralkap sin pek loin NUG sin ah a rannak in pek kaa zuam lai tiah American chimmi kong cu NUG nuhrin covo Wunci U Aung Myo Min nih a chim. April zarhkhatnak American ah NUG palai phu an kalnak ah American nih a chimmi a si tiah NUG thawngzamhnak a simi PVTV interview ah Wunci nih a lehmi hna a si. White House ah American cozah miphun venhimnak council director Mr. E.K. Gavin he i tonnak ah American nih a chim. Myanmar ram peknak caah tu bantuk i caan tawite chung ngolmi billion pakhat pek colh a ngah rih lomi ruangah pek a ngah hlan chung mah kong he pehtlai in tam deuh tuah ding zuam ding kong kamkhat ah mah kong he pehtlai in timhtuah ding pawl kong zong fianghlang tein ceihmai ding ah a chim. Mah pawl hi hlawhtlinnak an si ko tiah Wunji U Aung Myo Min nih a chim. Tuan i cozah chan ah Dollar billion pakhat cu American ram ah aa chiahmi a si i sac nih uknak a lak hnu in sac hman khawh lo ding ah American cozah nih mah phaisa cu a fimmi a si. NUG cozah ṭhanchonak ah hngatchan in a rannak bik in pek khawhnak kaa zuam lai tiah American nih a chim. A zate in kan pek hlan chung kanmah lei in aa thlengmi ṭhanchonak simi ṭhanchonak ah i hngat in kan pek zau nakhnga kan i zuam lai an ti kong a chim tiah U Aung Myo Min nih a chim chap. American khualtlawnnak ah NUG cozah tuahsernak pawl kan chim khawh i palai khuallam cu hlawhtlingmi khuallam a si tiah U Aung Myo Min nih a chim tiah Mizzima in kan theih. Lawnglung peng chungah khuakip duhlonak langhternak a voilinak an tuah ṭhan. Lawnglung peng chung BESU Strike Committee hruainak in khuakip in khuami i fonh in April ni 26 ah khua khuathum cu motorcycle in khuachung ah duhlonak tuahnak cawlcangh ṭhan ding in a voilinak motorcycle in motor lam cungah chuahpah in sac ralkap uknak duhlonak an langhter. Mah cawlcanghnak ah hin khuami zong lunglawm tein kan in don hna tiah BESU Strike Committee nih an langhter. Myanmar ram pumpi nikhat chungah sac ralkap 40 an thi. Myanmar ram pumpi April ni 26 ah sac ralkap 40 an thi tiah PDF thawngthanhnak in thanhmi Kheti Media in kan theih. Bilin peng ah sac nih hriamngan an kah i khuami thongsarih hrawng ral an zaam, bawmhchanh an herhnak kong. Mun ramkulh Bilin peng KNU Ṭemmaha pakhat hmunhma chungah sac nih hriamngan an kah caah khuami thongsarih hrawng ral an zaam i bawmhchanh an hauh kong khuami le KNLA thawngzamhnak nih an chim. April ni 23 thawk in KNU Tathung peng, Bilin peng chung, KNDO, KNLA phu chungtel le sac ralkap Pyusawhti phu fonh kar ah kahdohnak fak a chuak i sac nih minung umnak lei khuachung ah hriamngan in an kah caah khuami thongsarih deng innlo chuahtak in an zaam hna. KNU Bilin peng Wintapan khua, Mitcu khua in khua dihlak fonh. khuakua an um i minung 7,000 deng an umnak chuahtak in a himnak ah an zaam hna i facang, sii-ai le a dangdang din-ei pawl an herh kong theih a si. April ni 23 zan zongah sac nih hriamngan an kah caah Dawzanci khua in kum 14 nu pakhat le kum 66 pitar pakhat hliam an tuar. Inn panga hriamngan nih a khen i a rawk. Cu pinah April ni 24 zan suimilam 7 hrawngah Lekehkaw khua sac le Pyusawhti Front sakhan in hriamngan 60 mm in an kah caah Lekehkaw um inn pathum an rawk. Cun Bilin peng chung um khuami hna sac nih vanlawng in an kan kah lai ti an phan caah a himnak ah an zaam i cun Bilin peng chung ummi khuami hna sac nih vanlawng in an kan kah lai ti an phan caah a himnak ah a zaammi zong an um kong khuami sinin theihmi Khetti Media in kan theih. KNU Bilin peng chung um sac kuttang sakhan simi Leke le Wintapan sac Byusawṭhi Phufon sakhan pahnih cu April ni 23 hnubik ah chia in chuahtak dingah KNDO battalion pahnih an center in thawng an thanh hna nain sac nih an zulh duh lo caah a fakmi raltuknak a um hi a si tiah Khetti Media in kan theih. Ralzaam hna nih an hrawn cuahmahmi mitta mithlei cu a kiah caah minung paruk an nunnak a liam. Kale khua, Dunuai khua lei kahdohnak ruangah a zaammi khuami hrawnmi mitta mithlei an hrawn lio April ni 27 zinglei ah hlei a kiah caah upa pathum le ngakchia pathum an thi tiah theih a si. Rua in an tuahmi hlei ah cycle in an hrawn lio ah a kiah hi a si tiah theih a si. Raltuk lio a si caah ruak zong an char kho rih hna lo tiah theih a si fawn. A thimi hna hi Sice khua le Dunoi khua hna an si tiah Zalin sinin kan theih. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.